RV natin na Rare Blue JDM. Ganda, no? So papost na natin to, itong CRV natin. Gen 1 to, all stock. Kinis, all stock lang yan. Rig paint yan. Everything. All stock. Yeah. Wapo. Post na natin to. Ayan do, bumbuo. Kinis. Bango. May hapon. Amoy ni Pongo. Kasulok-sulukan. Nililinis talaga ni Kuya dyan. Talagang ayos. Ganda. Post na natin to. Ito kasi tumagal na sa akin to. Gagamitin ko sana. Kaso lang. Yung isa kasi dalawa to eh. Isang pula. Binigay ko sa pinsang to. Isa kami. So ito, pebenta ko na lang. So yun lang. Bigay.